toga a re tswelele pele o reditse Motsweding FM weso conquer Sigizity 2 conquer Sigizity 2 godile Motsweding FM me godile ebile sa ntse tla gola go feta re ke kwano mahike mogolo weso re dingwaga tse 32 tsa Keteko ya matsalo a Motsweding FM ka 74 ke ga ke gasa la ga re di a gasa la ntlha mo Motsweding dumela Lisia. Alright, ra le bo hore bisiame. Dumela motho a tla ka hore motho le dilo le tsinya ka nna. TV. Oh, Motsweding FM. He bana we. He. Dumela ra. Dumela hala. Yokio a ring Bluetooth connected. Nna ke kopa go botsa fela e se wa ke mane bank. Dumela diroro. Lisia. Ra ropa isa khale again. I'm coming from KZN. Yes, it was Nati. It's a namunati, but I foot. Happy birthday!